Okay, shalom menyadi semua dalam Kristus. Ya, aku ka uh, ngerekod mimit ari uh, jaku Tuhan jadi ke peransang kita dalam masa kita KP, uh, PKP tu. Okay, dia ambil aku hari jaku Tuhan Mazmur 101 ayat 3 ngagai ayat ke-6. Eh. Sebedaunya aku uh, mai kita sama ninga ke lagu uh, tu dulu. Aku mau seperti sama aku mau sepertimu Yesus. Sangat rindu agar anak-anaknya datang dekat kepadanya. Bahkan terus disempurnakan di dalam kasihnya. Pada waktu kita menikmati hadiratnya. Bagaikan bejana siap dibentuk, demikian hidupku di tanganmu. Dengan urapan kuasa rohmu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku Allah dalam rumahmu, inilah hidupku di tanganmu. Bentuklah suluh kehendakmu, pakailah sesuai rencanamu. Ku mau sepertimu Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan namamu. Ku mau sepertimu Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan namamu. Bapa, inilah doa umatmu. Kami rindu disempurnakan selalu. Haleluya. Kan bejana siap dibantu, demikian hidupku di tanganmu. Dengan urapan kuasa rohmu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku Allah dalam rumahmu, inilah hidupku di tanganmu. Bentuklah suruh kehendakmu, pakailah sesuai rencanamu. Ku mau sepertimu Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, Okey, kitai macha ari Masmur 100 ayat 1 101, Masmur 101 ayat 3 ngagai ayat ke-6 dalam Bup Kudus. Eh. Aku macha ke kitai. Lalu aku enggai meda penyai. Aku begedika utai ti dikereja orang ti ninggalka Allah Taala. Aku enggai bekaul enggau sida. Aku enggai enda betul ati lalu aku enggai bekaul enggau penyai. Aku deka muru sebarang orang ti betelai bejaku jai pasal orang bukai. Aku enggai meda orang ti sumbung enggau ti tinggi ati. Aku deka rinduka orang ti tetap ati ngagai Allah Taala lalu deka ngemendarka sida diau dalam istana Aku. Orang ti endang amat betul ati deka dikemendarka bekereja ke Aku, pia ku Raja Daud dalam Masmur 101 ayat 3 ngagai ayat ke-6. Nyadi menyadi ti deka dikunsi ku ditu iya nya bisi lima pekara iya nya baka ni Tuhan merekatka kitai orang ti arap enti kitai ngereja utai ti dikedeka Iya. Iya nya dalam utai ti dibacha kitai tadi iya nya bisi lima pekara baka ni Tuhan deka merekat ke Raja Daud tauka Raja David lalu pia mega merekatka pengidup kitai. ti arapka Tuhan, ti pechayaka Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai aku meri selamat uhh diau di rumah awakka kitai tetap sabar, awakka kitai liat ati lalu awakka kitai nya tadi bisi ngembuan runding ti positif dalam pengidup kitai lebuh kitai diau di rumah baka ke maya tu menyadi. Nyadi uhh lima pekara ti ka dikunsi ku ditu iya nya keterubah uhh baka ni Tuhan merekatka kitai. Okay baka ni Tuhan merekatka kitai. Iya nya keterubah menyadi enti kitai nya tadi begedika penyai tauka bekaul enggau orang ti ngereja penyai. Okey, nya keterubah. Enti kitai nya tadi begedika penyai lalu kitai enda bekaul enggau orang ti ngereja penyai, dia meh Tuhan deka merekatka kitai. Okey, kadang-kadang tuai nya tadi uhh bepikir oh laban tuai nya tadi enggai ninggalka penyai, laban tuai enggai ninggalka kaban lama tua. Okay, nyadi menyadi dalam Tuhan ti nuan ka diberkati Tuhan, tinggalka pengawa ti jai. Okay, begedika penyai pia ku Tuhan. Lalu kedua, baka ni jalai Tuhan deka merekatka kitai? Anang ninggalka Tuhan. Okay, tauka Allah Taala. Tang tetap ati arapka Iya dalam pengidup kitai. Bai maya kitai senang, bai maya kitai tusah, bai maya tua gerai, maya tua sakit, Tua tetap enda ninggalka Tuhan menyadi. Okay. Lalu ketiga, kitai patut ngembuan ati ti betul, iya nya ati ti bendar ba mua Allah Taala. Laban Allah Taala meda semua utai ti digaga kitai. Nya alai menyadi dalam Tuhan, kitai nguji enggau naka ulih ngembuan runding tauka ngembuan ati. Ti betul ba mua Allah Taala pia mega ba mua pangan diri. Lalu keempat, iya nya baka ni Allah Taala deka merekatka kitai? Iya nya kitai enda begosip ke orang bukai. Iya nya munyi ke jaku Tuhan dia tadi betelaika penyai orang bukai. Nyadi menyadi dalam Tuhan tu utai ti selalu kadang ngelemika kitai tanpa kitai sedar. Kitai begosip nyadi awakka kitai muai fikir, muai runding ati ti selalu begosip tau. Okay lalu ke penudi iya Tuhan madah ditu enti kitai ka diberkati Tuhan kitai anang sumbung. Kitai anang tinggi ati. Enti sema kitai nya kaya ukai ketegal kitai kitai kaya. Enti nuan nya pandai ukai ketegal nuan empu nuan pandai. Semua pengaya, pengeraja, penemu, pemandai, pengelandik semua nya ari Tuhan menyadi. Nya alai nadai kebuah kitai tadi ka sumbung ati. Nadai kebuah tadi tua ka tinggi ati laban semua utai dalam pengidup kitai nya datai ari Tuhan mega. Okay, nya alai menyadi terima kasih Tuhan merekat ke kitai awakka kitai sama-sama ulih ngereja okay, ke lima bengkah utai tu tadi iya nya begedika penyai tauka enda bekaul enggau orang ti jai. Enda ninggalka Tuhan tauka Allah Taala dalam pengidup kitai tang tetap ati. Lalu ketiga ngembuan ati ti betul, ti bendar ba mua Allah Taala tauka ba mua pangan diri. Enda begosip ke orang bukai tauka bejai betelaika penyai orang bukai ngagai pangan kitai, kaban kitai. Lalu kepenudi anang sumbung, anang tinggi ati. Okay, Tuhan merekatka kitai. Awakka Tuhan merekatka kitai semua, keluarga kitai, ruang bilik kitai, penatai pemisi kitai. Okay, maya uh, PKP tu awakka kitai terus besampi, awakka PKP tu ulih jampat badu ngetu ngambika kitai ulih baka biasa baka selama. Tuhan merekatka kitai semua. Amen.